Ja, moin mitnanner. Ja, wo ji sehn köönt, hett dat sniet. Ik weet gor nich, wat för en Datum wi vandaag hebben, aver ik weet, wat för en Dag wi hebben. Is nämlich Middeweek. Ik glööv, wi hebben vandaag den 27., ne? Ja, mag wall. Dor boven flegen de Gansen al weer, aver dor weer 't nich över. Ha, wat is dat nich moi? Winter Wonderland. Richtig herrlich. Un ik heff docht, ik nehm jo villicht en bietje mit. En heel bietje, even sehn. Un mutt ja dor henkieken. Dor so, na links, heff ik jo ja al vertellt. Un ik wies jo vör allem de Landschaft, wiel dat süht richtig moi ut. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know. So, ji köönt jo en bietje glücklich schätzen. Wat ji hier nämlich nu sehn, dat kriegen de op Instagram nich to sehn. Dat heff ik mi nu nett graad so överleggt. Ja, so kann ik sowieso nett op Instagram wiesen. Dor mal van ofgesehn. Dor mal van ofgesehn, so. Un ja, ik hoop, ji freien jo dor en bietje över. Wat is denn weer los mit mi? Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ja, Olaf hett hier nett al an Schoonschuven west. Wiel he vör na Straat, dor geiht nämlich hooch. Un ja, dat is dat Eenzige, wat nich so toll doran is, wenn snien deit un Tankwagen denn ok noch an glieke Dag kummt. Denn kummt de hier nämlich nich mehr weg. Aver nu hopentlich wall. Ansonsten mutt wi ümtrecken. Tankwagen is ok dor. De hett ok runnerscheert. Un ik glööv, hooch is ok keen Problem. Dat Snee, dat deit nu al weer smelten. Kann man heel goot hören, wo dat plätschern deit. Kiek, het scheert.